Stoelkepke bön ich gebore, es stoelkepke zoog ich 't leech. Jao, jao, dat weit ich nog. Sorry, ich mót hie op, ich mót weg. Daag manne. Prins Jean, proficiat, jóng. Prinses Fleur, ouch proficiat. Mer Emmy, ich höb gehuurd oet zeer betrouwbare bronne, veer zouwe vandaag ein cadeautje van dich kriege. Jao. Dat klop, hè? Dat is te vergaete, hè, jóng. Hae is ein bietje van gedrónke. Hae haet zoe weer van alles belaaf. En hae haet zoe weer neet bie dich, jao. Mer 't is waal waor, ich höb getuige bie mich. Weit neet, zèk mer mer. Jao, mer good, kóm mer neet aaf. Kump nog good. Höbbe v'r nog good. Noe jao, good. V'r gaon d'r weer eine fantastische carnaval van make, hè. Dat kump hielemaol good. Morge in d'n optoch make v'r d'r ein groot fees van. En ouch nao d'n optoch natuurlik. Gaon v'r nog effe lekker nao de kantien same, make v'r ouch ein sjoon feeske van, hè. Ober, de koeljop wil get drinke. Dus, kint geer effe ein kómme bringe. En de Blauwe Elf ouch. Dus, dan kinne v'r same prooste. Jao, good, v'r gaon d'r dus get sjoons van make. En ich zou zègke, drink ós eine dan. En dan höbbe v'r weer ein sjoone aovend. Twee, drie, veer, vief. Noe bön ich. Good. Noe gaon ze de microfoon aan de luppe, dat stök allein mer stomme kaole oet, hè. Höbs se get gedruimp, hè? Ich höb get cadeautje belaaf. Ich druim neet euver dich, Andy. Doe mich dat alsjeblieft. Loester. De minse die kinne mich lang genóg. Ich gaef noeats niks weg. Geweldig dat geer hie zeet, mit de prins en prinses in 't midde. In 't midde. Geweldig. Tenminste, waal ein paar. Veur de sjaele en zoe'n kleine rooie. Ah, die zeen nao Fortuna. Oh, die zeen nao Fortuna. Oké. Waat doon die nao Fortuna? Wieväöl steit 't eigelik? 0-0, hè? 0-0. Oké. Jao, die score dalik, 68e minuut wuuert 't 0-1. Nae, geweldig dat geer hie zeet. Geweldig dat geer eder jaor in d'n optoch mitgaot. Mit de vastelaovend 'n feesje van make mit ós same. Ech super. Ich haop dat 't nog hiel väöl jaore zoe door maag gaon. Blauw Elf, dank uch waal. Jao, mer nao de Blauw Elf höbbe v'r nog efkes get tied veur get particuliere die wat wille feliciteren. En kint daonao VV Sanderbout en dames FSG zich klaormake. kepke bön ich gebore. Es koekepke zou